America is crazier. The way dem dey beg for America too rude. Somebody just come meet me, "Hey dude, you've got a dollar? I dey work for you?" Na so dem dey beg? No, you tell me story, I go sorry for you. You go say, "Excuse me, I don't do this normally. I'm not a beggar. I'm going to Atlanta. The person I came to see is not around. I don't know if you can help me with $200." Like, Nigerians go dey form like say dem like activists. Na lie o. Dem like nyash. You know dey here, Angel come out from Big Brother. E just buy house tower. Eh? Na so easy for Angel to get. Na Angel Michael still dey squat with God. Since I know Angel Michael, even boys quarter e no get. Dem come out, dem come say, "I bought it with my money." If you see your money, you go know am. Any company go dey work, dem come say make you come announce winner 20 million. Meanwhile, you wey dey work there 2 years, you never see 2 million. You come dey vex for your guy. Well, this Naija, that make me, this Alex na idiot. Which kind stupid talk be that one? Say, "This Nigeria we only have, we are not going anywhere." You and who? When me and you do that meeting? You sure say no be this you tell your girlfriend when she leave you? No, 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 no. Because that girl no like stay here. If you no go promise her now say we are not going anywhere. And the girl say, "You and who? I'm going now." All these girls, like, you know, very soon now, wetin be name don buy Range Rover wey comot from Big Brother. Dem say na fans na im. Na una husband be fans o. No let anybody deceive you o. You wey be fans, you donate? When una dey vote, una husband dey keep their own money, na dem take dey buy ring. Na this Abuja, na you go stop girl o. Ask am, "What do you do for a living?" Say, "I live in Abuja." I say, "Which company be that?" The way dem dey charge for this Abuja. One of my guy o, na him join Tinder. No be me o, he show me. So na him dey chat the girl. Na him ask the girl, "How much for short rest?" Na him the girl say, "250,000." You know say my friend no know when he answer, "So how much to rest in peace?" This girl say, "We don call money like say 50K." The way he call the money, eh? You as a man go come dey look say, "Ah, 250,000 for 250." E be like say, "That's all?" See there, see there, secretary. You say na wetin? Promote your company o, no let anybody intimidate you. You say, "That's what?" Ta, if you get am, you no go dey shout like this. You say, "That's cheap." The people wey dey collect am, you know say as dem quiet here. Anybody wey pay you 250K, I go arrest am. You, if you see 250K now, you fit count am. And this table, I no go blame you now. No be table dem give you. Na so when una go dey do show, na I know wetin pain me. The man wey buy the table no dey there. He just buy the table, just give people wey dey stranded. Your eye go clear, Uber don close o. Why you wan take go house today? This one dey craze now. I hold microphone, dey follow me argue.